Hermano White. E ta bisa asina aki, Tantu naturalesa i revelashon ta duna testimonio di e amor di Dios. Nos Tata na shelu ta e fuente di bida. Skucha bon. Di sabiduria i alegria. Mira e kosnan maravioso i bunita di naturalesa. Pensa di den nan adaptashon maravioso pa e nesesidatnan i felisidat, no solamente di hende, sino di tur kriatura ku tin bida. Solo i awaseru ku ta alegrá i refreská tera, serunan, vayenan i laman, tur ta mustra nos e amor di e Kreador. Dios ta esun ku ta supli e nesesidatnan diario di tur su kriaturanan. E salmista ta bisa asina aki, Tur ta fiha nan bista riba bo, i bo ta duna nan kuminda na tempu. Bo ta habri bo man i kumpli ku deseo di tur loke tin bida. Dios a krea hende perfekta, perfektamente santu, felis i e tera bunita. Manera el a sali for di man di e Kreador, no tabata tin mancha di dekadensia ni sombra di maldishon. E fayamentu ku e lei di Dios, e lei di amor, ta loke a trese sufrimentu i morto. Sin embargo, ainda meimei di e sufrimentu ku ta resultado di piká, Dios su amor ta wòrdu relevá. Ta para skibí ku Dios a maldishoná mundu pa motibu di hende, Génesis tres dieshete. Sumpiñanan, difikultatnan i pruebanan ku ta hasi di su bida un bida di trabou i kuido a wòrdu apuntá pa su bon. Por último, komo parti di entrenamentu nesesario den e plan di Dios pa yud'é lanta for di ruina i degradashon ku piká a trese kuné. Nos a komprendé e parti aki? Dikon a rese parti aki asina importante? Pasobra e ta papia di e dekadensia, e ta papia tambe di e amor di Dios i ta bisa I e ta kuadra eksaktamente di e lès di e siman aki, e triunfo di e amor. Ok? E triunfo di Dios. E lès di e siman aki ta konkluí, òf klunkuyendo, si bo a pasa den dje, sakando i mustrando Nos e akontesimentunan, e akontesimentunan final kósmiko den e guera entre entre Dios i tambe. Dus ku otro palabra, den e akontesimentunan ku nos ta bai wak den dje, di e gran konflikto, esei e buki yama, e gran konflikto, puntonan di atenshon lès ta duna ta e tempu di angustia. Kiko mas? E ta papia tambe di e segunda benida di Cristo. E huicio ehecutivo den shelu durante milenio y loke nan y loke nan tur lo sosode cu e tera despues. Y por ultimo, restoracion tambe ta papia di dje pa eternidad. Es decir, Bijbel ta siñando nos, ta bai siña nos, of ta sigui siña nos, ku durante e konflikto aki. Ku ta e viktorio, ta Dios ta viktorioso òf ta Dios ta sali viktorioso, mi sa kon bo ta interpret'é, pero Dios ta viktorioso. I p'esei ami ku bo por resa i bisa nos ta mas ku vensedor. Amèn. P'esei Skritura ta yama na nos pa por konfia solamente den Den ken solamente nos tin ku konfia? Manera Isaías 48 ta bisa den e palabra, Yerba, mata por machiká òf bira seku, ma e palabra di Dios lo pernesé pa semper. Awor, e ta papia na su pueblo pa su pueblo por partisipá den su salbashon den dje. Esta e viktoria na e krus den Kristu hasí na nos, pa nos. Ku otro palabra, e morto di Kristu a trese salbashon i a bira posibel pa nos tur awe. No e morto so, pero e resurashon. Lokual nan ku mi ta trata di bisa òf trese dilanti ta e siguridatnan di e ke Beibel ta duna pa ami i abo tin un motibu òf speransa den ken nos por kere. Kere den un hende ta un kos grandi, konfia den un hende ta un kos grandi. Anto Dios, manera e kantika ka ku nos a kanta último ta bisa, El a wanta i el a duna tur di su parti. Zuster Chetty a puntra, Ki nos ta kla pa wanta pa Kristu? Wèl, ruman, wanneer nos a duna, e guera aki ta entre bon i malu. Dios ta stima tur hende ku tin bida. Pero e mesun Dios triunfo di e amor di Dios aki ta un Dios huisioso tambe. Nos ta ei? Pues e tin dos parti. Hende ke trese Dios tambe ku un Dios un tiki duru, un tiki severo, ha? Dios ta eliminá, ha? Pero Dios, apesar Dios ta amor. No tin, wak, mi ta kòrda den Testament Bieu, bo ta haña pasashinan kaminda Dios a duna mandato pa bai i kaba ku e pueblo ei. Anto e ta duna òrdu pa mata fo'i di chikitu te grandi. Òrdu di Dios. Anto, einanan bo ta puntra bo mes, Bon, ta koe amor e koe ta? Awor, ta juist pa amor Dios a hasié. Ta juist pa amor Dios a hasié. Pa mustra ken ta Dios, e ta Dios di amor, pero e ta Dios ku ta kita fo'i su palabra. E ta un Dios di òrdu, e ta un Dios ku su sí ta sí, su nò ta nò. Anto nos awe ta sintá den e klas di Kristu, skuchando, teniendo, ya, pasobra nos ta kere, tòg? Mi di, nos ta kere, tòg? Wèl, despues di e lès aki, Mi ta kere ku asta nos kada un tin ku bai skrundiñá ku ami na kabes. Si nos a kere, ta bon awor ku nos tin tempu pa sigui analisá ta kon nos a kere. Pasobra tin bia ta bini kosnan dor di kiko? Ki Hesus a bisa nos? Boso lo pasa den tribulashon, boso lo sufri, boso lo tur e kosnan ei. Pero ki ta bin ariba na momento ku e kosnan e okashoná? Kiko ta bin ariba? E karakter ku bo a desaroyá pasando tempu ku Kristu, no ta bèrdat? I tin bia lamentablemente tin bia ta bin kos ariba ku bo ta puntra bo mes, Aleluya! No ta bèrdat? Ami si ta bisa, e lei ke pasando. Ok. Dus, e ora bo ta hinsa kara bo ta wak den spil, bo ta puntra bo mes, Ta kon mi por a reakshoná asina? Kon mi por a papia asina? Kon mi por a duna e koe asina? No ta bèrdat, rumannan? Anto den e momento ei, bo tin ku rekonosé amor di Dios. Anto den e momento ei, bo mester pidi Dios yuda kada un di nos pa n'e momento ei no apseptá kon kwetsbaar nos por ta. Tin ora nos ta asina kwetsbaar tambe, ya, ku nos ta afektá otro. P'esei tin bia Dios mester a eliminá pasobra nada bon lo no bin djende na i. Tristu pa bisa, si mi no ta, si mi no apseptá e kambio ku Kristu tin pa mi, tanten ku tin tempu, Pasobra e kuestion ta boutisá un bia salbá pa semper. Rumannan ta ei ku mi? Kiko tin ku pasa den e proseso ei? Papia ku mi. M'a papia hopi. Kiko tin ku pasa den e proseso ei? Kiko ta pasa? Laga mi tende. Kiko tin ku pasa? Pasobra e lès ta papia pa su mes. Si bo lesa e lès aki, E ta papia pa su mes. Pero ta nos tin kiko nos ta kompartí, ki nos ta rekonosé ku otro, ki nos por animá otro kuné. Kiko ta bin ariba na e momento akí? Kiko kiko ta e e e e e e pida ku mi a bisa ei? Laga mi tende algun hende. Mi tin mic. Òf tin un mic ku nos por. Sí. Mi sa ku un hende por yuda mi. Sí, e hermano yega, hermano por cana ki mic ei. Sí. Ken ke duna un opinion? Ok, ok, laga mi tende rumannan, ora ta bai. Nos tin hopi di komensá riba e amor di Dios awe. Ainda nos tin ku bai riba e puntonan tambe ku ta hopi importante. Sí. No hende? Ui. Ok. Mi a bisa den e periodo ke mi a hende na momento ku rekonosementu ku laga bisa ku bo skit tekort òf dor di fayo ku bo ta rekonosele anto bo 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 gevoel inanan. Bo gevoel, kon e ta? Of mi tin ku of mi tin ku duna un ehèmpel di mi mes. Laga mi duna un ehèmpel di mi mes. Por ehèmpel, por ehèmpel a pasa mi ku un un kolega ta a bisa mi, e ta bisa mi el a ripará un kos straño di mi. Mi di kuné kiko? E di ku mi, mi a ripará bo no ta papia palabra malu. Mi di, Dikon mi mester papia palabra malu? E di ku mi, Segun mi bo ta den ko'i misa. Mi no a bira bis'ele ku mi ta un adventista shete dia. Mi no a bis'ele nada. Pero n'e momento ei, ora mi a bin kas, mi a pensa ku mi a hasi bon òf malu. Pero kiko mi tabata ke? Mi tabata ke no kore bisa, Sí, mi ta un adventista shete dia, mi ta kome karni porko, blablabla. Un deseo ta ende. Mi tabata ke pa e pa e duna mi di su punto di bista kon e ta mira ami. Esei lo mi ta kere tende. O, m'a kai den duda pasobra mi no sa ku mi hasié bon o mi hasié malu. Bo a tende un punto brother bisa. Pero ruman ta komprende loke mi tabata ke men ta ku ta bon pa un hende duna un opinion di bo. So hopi bia nos ta kere ku nos ta bon, nos ta malu. Tin bia nos ta kere nos ta malu, otro hende ta mira yen bon den bo, pero ta abo ta mira bo malu. Bo ta kritika bo mes, e e mira mi mi kabei aki. Un hende ta bisa, Jesús bo ta bunita jefrou, Jesús bo ta na ordu meneer. Pero awor abo wak bo mes, bo ta bo ta bo ta mira bo mes manera bo ta sinti bo. Dios ku otro palabra. Ora difikultat bin ariba den nos bida, kon nos reakshon ta na e momento? E ta difísil pa bisa, pero ta p'esei mi a puntra e ruman. Pasobra si, wak, bo sa dikon mi a puntra e pregunta? Si nos tin ku konta amor di Dios tur teksto, nos sa tur. Bruto bisa ku hende no sa bon. Pero kaminda mi ke yega ta, ta duru i difísil pa bisa di bo mes. Anto esei mi ke yega na un punto awe ku nos tin ku watch out bon ku esei. Watch out bon kuné, kon ta komportá, kon ta guia, kon ta duna. Dus met andere woorden, maak bo ke bisa nos karakter ta bin dilanti? Karakter sou, karakter souiso. Loke nan ku. Si, pero e ta un parti di karakter. Dus ku otro palabra, kon nos, kon, kon, kon aparte di e lès di amor di Cristo aki, kiko e ta duna abo pa bo duna, òf komo testimonio, òf kiko e por a siña bo durante e kuartal aki, òf ki opi, òf ku mi ta bisa, no, El a mustra mi ku mi tin ku kambia kiko, òf el a yuda mi krese. Algu e mester hasi ku bo den e kuartal aki, no ta bèrdat? Sea na banda bon òf na banda malu. Ya bo ta rekonosé ku Dios a yuda bo òf kaminda Satanas a hasi bo mas wak. No sa. Kompartí ku mi. Bròder bròder ta haña ku e purba, no, bròder bisa lo bo tin ku hasi lo mehor. Pero e parti dje lès a indiká asina pa yuda bròder pa bira asina? Dura e. Palabra durante di sigui palabra di Dios, sigui lèsnan, Beibel, etcetera. Ok. Bròder ta bisa e lès a yud'ele den e forma Pa sigui studia. Pa sigui bai dilanti. Pa sigui bai dilanti. Pasobra loke nan ku lès a mustra a enrikesé bròder su. E ta pone bo krese, si. Korekto. Ok. Ke mas? Ke mas? Rumannan, mas yele eksperensianan aki pasobra nos no gusta papia. Anto tin ora nos ta papia kaminda nos tin ku keda ketu, e ora nos ta papia. No ta bèrdat? Ma nos tin ku kompartí ku otro. Ku mi a skep for dje lès aki? Sí. Mi a skep for dje lès aki. Mi no a siña henter e buki. Dus mi ta geef toe. Tin kaminda mi tabata bezig ku kosnan otro ku Mi a salta algun dia, mi a salta algun, sí. Stefan. Ja, ik weet niet of het een helemaal een goed voorbeeld is, maar uh, een paar maanden geleden toen uh, was ik in, uh, in Voorburg, in de gemeente. En um, toen was er 's middags ehm, was er nog een programma van, van bidden en vasten. En toen, uh, ja, na afloop gingen we met elkaar in een kring staan, gingen we elkaars handen vasthouden en uh, gingen we nog een afsluitend gebed doen. En nu zou het vorige week of 2 weken geleden zijn zuster hier zo in, bij Refugio, tijdens de Sabbatschool, dat dat, uh, ja, dat dat niet goed is. Kan, kan iemand daar nog op uh, reageren? Oké, ik zal meteen op reageren. Het is heel simpel. Um, we parkeren we dat even. En dan pakken we een andere keer, want dat is helemaal een andere thema. En anders gaan wij helemaal zo eruit straks. Ja, maar het is een hele goede punt, ja. Maar het komt goed. Ja, ja? Dankjewel. Goeie. Nos ta sigui. E pregunta ei tabata, of tenminste e pida ei ku mi a trese dilanti. Awor nos ta bai drenta den e les, anto mi ta bai riba e parti di djadumingu. Loke ku mi kier a trata di trese dilanti, pasobra no bin bisa mi, rumannan ta permití mi ta un tiki stret, grosero un tiki esaki, pero den den spiritu. Ok. No bin un ròl ku bo no ta pasa den angustia. No bisa mi ku bo no tin tribulashon. No bin bisa mi ku maske ta dilanti outomat sèn kai. No bin bisa mi ku bo ta haña ni plaka e kasai trae ban tin ora. No bin bisa mi ku ta tur meinta step bo ta lanta resa. No bisa mi ku bo no ta skip. No bisa mi ku bo no ta papia riba bo ruman. No bisa mi ku bo no ta kibra hende. Bisa mi no, pordon. No gaña Dios. So ami, ami, ami ke gigabyte swak mi tin ki mi por kere tur koko bo konta mi. Pero e gigabyte ku Dios tin si, kere mi, e ta sa miyones di aña prome ku bo taba bin awe. Dus ku otro palabra, ora tempu di angustia, wak. Personalmente esaki ta. Mi ta haña problema grandi di hende ta dos kos, rekonosé i apseptá. Ku mi tin ku apseptá e bisiña aki ku mi tin sesenta aña malu kuné. Anto Dios ta bisa mi, Bai abo pidié pordon, bai abo. No, Dios, no, segun mi imaginashon, Spiritu Santu papia ku mi no, segun mi ta mi idea. Pero ta para hasi bon na bo próhimo, tòg? Ok, simple like that. Ok, dus típikonan asina, angustia, di e parti. E otro un parti di angustia, pa kousa di piká, m'a relatá nan via di e buki di Elena White, lès tambe ta papi'el, pero mi ta papia den mi papiamentu kibrá kibrá, pa asina tur hende por partisipá. E ta siña nos einanan tambe ku tin tempu malu ta bini. Nos ta di akuerdo ku esei? Awor aki tin tempu pa nos drecha nos karakternan, ta bèrdat? Awor aki tin tempu pa mi pidi bròder pordon, ta bèrdat? Awor aki tin tempu. Pero tempu ta kos ta bira mas severo. Paso aweró, aweró, mi mester por konosé e bon i e malu. Mi mester konosé loke ta Dios i loke ta di Satanas. Anto esei nos ta haña el atraves di Beibel. Loke les ke presentá òf e kuartal ke presentá na nos tur ta ku Bo sa manera bo por lanta ciego asina-ki? Confia riba Dios. Ma toba bo por siña riba bo yu, toba bo por confia riba bo casá, toba bo por confia. Sa dikon? Pa kon bon ku nos por ketu, hende tin un tiki asina-ki di egoismo propio. No, mi di mi no ta cosa rumano. Un tiki. Ok. Bo comprende? Pero ku bo por lenchi riba palabra di Dios. Ami ta kere e les aki hasi mi fuerte, un parti di e les aki mi fuerte, ku mi ta bis'é trae bes tras di bes, mi sa ku mi tin kos di dirichi. Juist. Anto un bia mami ta bolbe bisa. E bunita ta ku si bo ta eerlijk, ku bo para mira, bo no por hasi nada tampoko en cuanto Dios. Simplemente pa obedensia. Simplemente pa hasi loke el a bisa bo. Anto un ta tur anto tin bia bo no ta haña e resultado ku bo kier. Pero e bunita ta ku brother bo ta haña sa ku bo no por hasi nada. Manera Beibel ta bisa, pa pa gratis ku salbashon ta, bo tin ku duna algu p'e. Anto e kos ku nos tin ku duna e hopi bia Ta p'esei hóben riku a bai tristu. Bo a wak e? Anto akinan tambe nos tin kos ku nos tin ku duna Dios, pero nos ta tèrko tin ora nos ta dun'é. Pero si bo ta mir'é na bo bisiña, si bo ta mir'é na un otro. P'esei e sorpresa lo ta bai ta grandi den shelu ora bo yega ya nan. Pasobra nos si ta yega, amen? Nos aki ta yega shelu, tòg? Hesus sea. Nos si aki ta yega shelu, tòg? Ok. Agrega algu. Te ku ayera mi tabata pensa ora ku mi tabata kanando riba e tópiko ku bo a toka e ta manera Dios ta keda ketu bai ta papia ku su yunan ku Dios ta mira ku ku nan kurason ke ta kuné. Paso mi no ta gaña bo ruman mi tin shete aña a kuminsá bishitá e iglesia. Anto mi tin shete aña ta lucha i promé ke shete aña mi tabata luchando kaba. di loke bo ta papiando, di karakter, di e e tiki kos ku bo a bisa ei. Di tur e konai mi a mira ku a bin hopi kambio. Paso, manera bo a bisa awor ora bo para den spil bo ta mira kiko, bo ta mira kiko. Awel ami ta un dje hendenan ku ami si ta aseptá. Awel bròder mi tin un notisia pa bo. Bendishoná ta esun ku rekonosé ke tin mester di Dios. Amen. Amen. Mi ta hasié paso esei mi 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 ta haña den mi den mi kurason ku ta asina e ta i asina e mester sosodé paso ta asina Dios gusta. Bo tin ku rekonosé. Anto den hopi biahanan mi a hasi malu, mi a pidi pordon. Pero te ku ayera mi tabata kanando anto bo sa ruman Mi no sa ku ta mi so, pero podisé tin mas hende, bo a kabi bisa so mi ta fòlg bo, ku tin algu otro tambe ta papia ku bo. Ora ku bo ta bezig ku un ko, tin otro ko tambe ta bisa bo otro un ko. Klaro. Awèl, ayera mi ta kanando, anto tin un ko ta bisa mi, Abo no ta bai, abo no ta bai shelu, abo ta bai fièrnu. Anto ei mes e otro un ko ta bisa mi, No yu, laga Dios disidí esei. Laga Dios disidí esei. Mi mes mi ke bai shelu, pero mi mes ta trahando riba esei. Laga Dios disidí esei. Anto awoki mi ta sinta aki nan, anto mi ta bisa, Ta bon ku mi a bin iglesia. Pasobra asina bo ta mira ku bo ta krese den palabra, anto bo ta krese den e fe. Loke bo ta bisa bròder ta lokual nos ta bai drenta den dje aki. Ta den e tempu, nos ta bibando den e fin di tempu. E fin kaminda e kosnan ta birando mas tenso i i kosnan ta birando ègt duru pa e keredornan di Kristu. Anto, e lès ta indiká nos ku tin speransa durante di e tempu di angustia ei. Ora nos ta regosihá den angustia, tin hende no por komprondé dikon nos por kanta, alabá, hari. Òf keda rustig. Keda rustig apesar di nos turbulensianan. Pero no ta no ta e hende ku nos ta, pero ta e e Cristo ku ta den bo ta obligá bo, òf e Spiritu di Dios ta transformá bo den e forma ei ku bo por enfrentá tur desafio ku bin. Anto p'esei nos ta preparando nos mes awor aki. No pèrdè tempu hinkando bo mente den kosnan ku Ya, ku no tin balor. Ku no tin balor. E men di, Toevallig un kolega yega papia malu yera di un otro ku mi. Mi ta skuch'é, pero mi no ta duna e pia pa e barba, so mi tin un wap'é, mi tin un wap'é kolega. Dus ami tin un keda rustig, neutral. Mi ta tend'é, no ta leuk loke ta bisa, pero mi ta lag'é, pero mi ta zòrg pa e kos no verspreid. Bo comprende? Dus asina e tata me den hopi cos. Anto den e tempo di angustia manera bo bisa oiga ame, e palabra di Dios so ta e unico cos. Manera e les a indica tambe, na e tera di Gosen tambe, Egipto tabata pretu, na Gosen tabata tin luz. Bon i malu, luz, scuridad. Jesus a bisa, Ami ta e luz di mundu. Pasobra nos tur sa ku un dia e mundu aki tabata bashí i sin forma. Les ta indiká tambe. Despues les ta bisa tambe ku e ta papia den e tempu di milenio. Mi ta hala nan dor elkar, pero ta un repaso ta rumannan, i si nos rumannan vòlg mi òf sa di les, bo ke duna bo opinion, bo tin mag berei uit. Pero mi ta dis trata di trese den un forma komprendibel pa nos tur haña un pida afó. Dus, Ta bai tin un tempu, lès di djadumingu, Speransa durante di e tempu di angustia, ku tur su tekstonan, mi tin gani ku e tekstonan ègt, manera esun di Revelashon ku nos por wak riba skèrm kiko ta bisa, mi ta resé un be aki, i tambe di Daniel, i tambe di Jeremias, eigenlijk, anto ku bo wak riba e parti djaluna Speransa den e pronto regreso. Dios speransa, e motibu, apesar ku e kosnan ta kayente, hòt, kiko, kansá bo, keda ei, keda konfia, no bai, sigui bin misa, no bai manera e hóben riku, e bròder ta kansá bo, e kende ta kansá bo, kambia di stul, pero no bai for iglesia. No bai for e palabra di Dios. Te bai tin sorpresa. Bo por yega shelu manera mi a bisa un rato nei. Ta buska e pastor ku tabata boutisá sinku shende pa kampaña. Busk'é pero bo no ta hañ'é. Pasobra ta Dios ta resa mente i mira kurason di hende, no ta bèrdat? Pero bo por keda sorprendé haña bubu violadó tambe aden. Kiko lo bo bisa? Ke no ta Dios di amor? Ke no ta Dios di amor? Ke me e resultado ta sakando e piká di mas grandi ku Beibel ta registrá, ta piká kontra kua mas tin. Dus ami ta kere volledig si un hende arepentí manera David a arepentí di e grado dje piká ei, Dios ta wak e kambio di bo kurason sinseramente. Mi ta ripití, sinseramente. Sinseramente e biuda duna su último ke tabata tin. Sinseramente e muhé n'e pos a kontestá Hesus. Sinseramente. Pregunta, Ke lès ke siña bo e? Nos ta sinsero ku nos mes? Nos ta sinsero tin bia ku nos próhimo? No papia mes e ora ei di Hesus. Dikon? Bo ta bisa, Bròder, bo ta atrebí di bisa un palabra grandi. No, dor di Beibel. So Beibel ta bisa ku bo ruman ku bo ta mira mes bo ta trata malu, ami ku bo ta mira, ku mi gaña? Ku mi gaña? Dus bo tambe bo ta sinta, bo ta bisa, Bon, bròder, pero e lès ta papia di e mil aña. Sí, sí, e mil aña, sí, ta Dios su palabra. E palabra no ta kambia. Ami ku bo ta kompartiendo nos a kambia. Anto ora nos kambia, nos ta bai hiba e palabra pa otronan. So nos tin un, nos tin un otro aktitut. Apesar ku hermano bo ta den turbulensia. Ruman, m'a mira hende bin misa kontentu, sin yuna, pero no ta tin ku e kome na kas, ta bin misa ku hamber. Pero el a bolta den ayuno, el a tir'é riba ayuno, pero no ta tin ku e kome. El a perseverá den tempu di angustia. Aki den nan bisa bo un kos, pa nan kritiká bo, komo ta bira? Pasobra Rumannan, nos ta bibando den tempu di fin. Awor, pregunta, ki ta fin? Ora nos resa e revelashon aki, e ta bisa, I mi a tende un bos duru for di shelu bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta ku hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo. Dios mes lo ta ku nan i lo ta nan Dios. I Dios lo seka tur lágrima for di nan wowonan. Lo no tin morto mas, ni tristesa, ni yoramentu, lo no tin mas doló, pasobra e promé kosnan a pasa. E promé kosnan a pasa. Mi ruman, ora ku bo kaba e resa e promesa aki, bo tin ku pone bo konfiansa den Dios. Ken a vense morto? Mi sa ku rumannan por tin un eksperensia otro tokante morto, pero Beibel ta registrá ta un hòmber a vense morto, su nòmber ta Kristu Hesus. Te ta duna e outoridat aki. Te ta duna ku e kiko e lo hasi pa kada un ku para permanesé den e kaminda smal. Den e kaminda smal. E sa ku lo bo wak, e sa ku lo bo sufri, e sa ku lo bo sinti, e sa ku lo bo gaña un dia, e sa ku bo por hasi un kos, e sa bon bon, pasobra bo no ta normal, bo no tin e e bo no tin e protekshon divino. Nos ta kòrda ora e apòstelnan mester a keda warda Dios, warda Hesus riba su palabra, kaba pa nan bai sali evangelisá. Mi ta puntra mi mes awor, mi ta para puntra un sekonder Dios kiko mi tin ku hasi? Mi ta papia di Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu. Unda bo ta rekonosé e Spiritu ei? Ruman, Dios a bisa, el a hasi ke ta siña nos, ta duna nos outoridat pa mira kosnan, podernan. Nos ta kere ku ei? Ami ta kompartí di mi. Si no tin pregunta, si no tin algun. Si no, mi ta kompartí di mi. Mi ta kompartí di mi. Ruman, mi ta konvensí. Mi ta konvensí ku nu, si mi keda salú manera mi ta te ku awor aki, niun hende, niun hende no por bira mi for e pensamentu aki. Mi ta konvensí ku ta Dios so ta salba. Mi ta konvensí ku mi mester di kambio. Mi ta asina konvensí ku e ta duel mi, pasobra mi no por duna Dios loke e meresé. Pero mi tin ku rekonosé ku mi ta yu di piká. Ta un transformashon mi tin ku haña. Awor ku bo ta den e tempu aki, anto nan ta e tempu di grasia. Ku bo ta akinan pasobra ta grasia di Dios. Un ta pasobra bo a kome pampuna, un ta pasobra bo a kome awakati, un ta pasobra bo a bebe jus di kikio, un ta pasobra salú. Grasia di Dios. Pero e parti salú bo tin ku kumpli kuné 100%, no 98, 100%. Pero ta Dios ta doño di tur kos. Lokual ku mi ke bisa ta, ora bo tende tur e kos aki, ora bo mira e bat e tema nel ate aki, ora bo mira, ruman, bo ta hasi algu na dje? Ora bo tende e guera entre bon i malu, ku bo mira ku esnan ku no ta di Dios, Steven, esun, um, e gran si, ora, ora bo, ora bo sa ku manera les ta indiká ku esnan ku a faya Dios, esnan ku a bai kontra Dios, ku ta kore drenta den kueba pidi baranka kai riba nan, pasobra nan no por soportá e loke ku ta pasa ku nan. Dikon? Pasobra nan a rechasá nan Kreador. Bo yu yega kas anochi lat, bo ta keda sin habri porta p'e? Ni maske bo tin ku lanta tres ora madrugá, bo ta lanta pa habri porta p'e, tòg? Hesukristu tambe ta bin konta, Ma ki ora bo yega serka dje? Basta bo yega, kaná, gatiá, koré, yega bo tin ku yega. Pero nos ta riba dos pia tin bia bon bon, bròder. Nos ta skucha sermon, nos ta bai i hasi mesun kos. Awor, atrobe mi ta ser un digno. Por ta bo ke pa mi konta e lès, ma ne lès ta pará skibi. No, por, pasobra bo a studi'é kaba. Pero loke mi ta sakando ta, òf nos ta trata di kòmbersá ku otro ta, ku e lès tin ku hiba na kambio. Sinor, pakiko bo bai un kuartal kuné si e no a saka nada for dje? Anto loke ku e punto prinsipal ku nos a saka afó, ku ruman tempu di grasia ta serando. Bo tin grasia awe, da grasia na Dios. Baña grasia awe, da grasia oy. Pasobra ki bo a kere? Ha, Hesus ta bin, Hesus ta bin. Ruman, e binida di bo, òf ora Kristu bin, ta ora bo wowo sera. Ku ta otro siman, ku ta otro luna, pa mi, mara ta ki shen aña. Komo hermano. Pero, nos mester ta eerlijk. Si morto presentá bo aki, e kanaya ei, bo por bisa ku bo ta bai salbá? Bo ta sigur ku bo ta bai salbá? Zo ya dikon? No kontestá mi esei, Señor. Zo ya dikon? A base di kiko? So Bijbel ta bisa na nan fruta bo ta rekonosé nan. Na nan hasi nan. E na malu, pero no stem masha riba dje. Pasobra ta e Bijbel registrá e ladron na krus so riba e riba e parti. No ta masha. Ke men di, si. Ok, dus.